Ҫитес эрнекунпа шӑматкун Шупашкарта коммерциллӗ мар организацисен виҫҫӗмӗш форумӗ иртет. Халӑх пӗрлешӗвӗсем Чӑваш наци музейӗнче пухӑнӗҫ. Икӗ куна тӑсӑлакан форума республика ертӳлӗхӗ те хутшӑнать. Чӑваш Республикинче коммерцилле мар пӗрлешӳсен форумӗ яланах ҫулталӑк вӗҫӗнче иртнӗ. Кӑҫал ӑна маларах йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗпе ӗҫлемен пӗрлешӳсем тепӗр уйӑхра Мускавра пухӑннипе ҫыхӑннӑ. Унта Раҫҫей ертӳҫи хутшӑнасса палӑртаҫҫӗ. Форума хутшӑнакан Чӑваш Ен делегацийӗн республикӑра хускатнӑ ыйтусемпе сӗнӳсене ҫӗршыв Пуҫлӑхӗ патне ҫитерме май пур. Ун умӗн Чӑваш Республикин Общество палатинче пресс-конференци иртрӗ. Ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртес тӗлӗшпе пуҫаруллӑ ӗҫлекен агентство членӗ Анатолий Яруткин, Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗн центрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи Юлия Аланова, Шанчӑк ыркӑмӑллӑх фончӗн пуҫлӑхӗ Тахир Миржапаров секцисенче пӑхса тухма палӑртнӑ ыйтусем тавра сӑмах хускатрӗҫ. Эрнекун йӗркелекен стратеги сессийӗнче социаллӑ капитал тавралӑха аталантарма пулӑшни тавра калаҫӗҫ. Социаллӑ пулӑшу, ыркӑмӑллӑх, социаллӑ предпринимательлӗх, территорисен тата вырӑнти пӗрлешӳсен аталанӑвӗ шӑматкун тӑватӑ секци ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.